Anhte dai ni na nawku daw jau ai ging ten hpe hpang wa saga, yawng myit masin hpe hkyen lajang la ga. 105 lang na shakawn kungdawn, 1 hte 2. Yehowa chyeju hpe shakawn mu, shi a mying ningsang hpe sha-a shaga mu, shi a mu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangoi mu, shi a mu bungli, shi a mauhpa amu nlang hte hpe hkai dan mu. Karai Kasang anhte hkam la lu ai. Dai zawn e hkam la lu ai Karai Kasang chyeju nlang hpe myit dum nna, Karai Kasang hpe kalang bai hkun seng sharawt let shakawn shagrau ga. Wa Karai hpe chyeju shakawn ga. Grai chyeju kaba sai. Ya ten hta anhte sara Nhkum Zau Gun hku nna, "Ngai hpe hkum lai kau da rit Madu," nga ga baw hte mungga htawn tsun na ten re. Shawng nnan e hkrung nga ai Karai Kasang a mying ningsang hpe e shawng nnan shakawn ai. Dai ni kabu gara let e Karai Kasang hpe e nawku daw jau na matu, pu ba rai timung, tsan ai shara kaw na rai timung, Karai Kasang hpe e tsawra let e nawku daw jau de e sit shang ai, tsawra ai hpung masha kaji kaba mahkra hpe mung, kabu gara hte e chye dum let e yawng hkra hpe e ngwipyaw gang u ga, shakram ai hku re ai. Myit sha anhte rau jawm hti ma wa ai Chyum daw hpe e kalang bai hti na re ai. Mahte a kabu gara laika daw kaba 20 kaji 30 hte 34. 30 kaw na 34. Shaloi yu mu, myi kyaw ai masha lahkawng dai lam makau e dung nga ma ai rai nna, Yesu lai sa wa ai hpe na ma yang, shan gaw, "Dawi a kasha Madu e, an hpe matsan dum la mi law," ngu nna jahtau mu ai. Shawa masha ni gaw shan hpe atsin sha nga mat mu ga, jet kau mu ai. Shan mahtang, Dawi a kasha Madu e, an hpe matsan dum la mi law, ngu nna grau jahtau mu ai. Shaloi Yesu tsap da nna shan hpe shaga la ai hte, Ngai nan a matu hpa di ya na, nan ra nga myit ta? ngu wu ai. Shan gaw, Madu e, an a myi hpaw wa mali ga, ngu mu ai. Shaloi Yesu shan hpe matsan dum nna, shan a myi hpe ahtawk ya mu ai. Shaloi jang, shan myi mu wa nna, shi kaw hkan nang ma ai. Dai ni na, anhte jawm n-gun la na matu, mungga ga baw hpe e, ngai hpe hkum lai kau da rit Madu, ngu ai, akyu hpyi ai ga re ai. Yesu Hkristu gaw ninghtoi jaw ya wa re, Karai Kasang a Kasha re ai, ngu ai shiga gaw, lai wa sai shaning 2000 hta e, Yuda mung ting kaw e garu nga, nsen ni tsun jahta nga, mawng nga, ndai hpe e ndai myi n mu ni na shaloi gaw, aw, anhte kadai re ai ngu hpe shanhte ni chye, hpa majaw ta myi mu mayu ai, ninghtoi hpe e lu mayu ai majaw, Yesu nga ai ngu ai nsen hpe na shaloi, kabu ai, Yesu nga ai ngu ai shara kaw shanhte ni du wa shaloi gaw, Yesu hpe marawn ai, marawn ma ai. Re ai majaw, ndai kaw e, ndai myi n mu ni a lam hpe sawn yu shaloi, hpa baw re ta ngu, lam lahkawng hku na ngai tsun mayu re ai. Langai gaw, shanhte a myi hpe jahtoi ya shangun mayu ai, ninghtoi hpe mu mayu ai. Lahkawng hku na gaw, shawa masha ni shanhte hpe e jet kau ai, ngu ai gaw, ndai ni gaw myi n mu ni gaw, ndai uhpung uhpawng kaw e shanhte ni gaw nau wa shara n lu ni rai nga, htawt shingnawm de hpang de e nga ra ni, hpa majaw myi n mu re ai majaw, uhpung uhpawng kaw e kasang kalang rai na woi awn na matu, shang tsap na matu, shanhte kaw e atsam n nga. Ning re ai majaw, ning re ai Yesu hpe tsun ai shaloi mung, karum hpyi shaloi mung, shanhte hpe jet kau ai, pawt kau ai, nanhte zinghma nga mu, hkum garu mu, dai hpe tsun ai. Rai timung, shanhte gaw myit kata kaw ai, manoi ai myit, mai mayu ai myit, Karai Kasang hte grau hku hkau mayu myit rawng ai shaloi gaw, mi yet na hta pyi naw, grau ja nna marawn ai. Ndai nsen hpe Yesu gaw na ya ai, rai nna, shamai lam hpe e hkrum ma ai. Ndai gaw, anhte hti chyum daw kaw na mungga rai nga. Lai wa sai shaning 50 jan kaw e, mare langai mi kaw e, la shabrang kasha langai mi nga. Shi gaw kahpu ni law law lu ai, kana ni ma grai law hkra lu ai. Rai timung, kahpu ni mahtang gaw jau jau si mat ai. Rai majaw, shi gaw nambat mali kaw na wa rai nga. Nambat mali mahtang kaw na la kasha rai timung, shi gaw la kasha gaw shingtai hku rai na nga, hpungdim ma re. Kana ni grai law re ai majaw, kanu kawa ni kana ni shi hpe grai tsawra nna hkawng da, grai awn da. Ning re ai shabrang kasha asak 10 jan ning re ai shaloi she, shi na mare kaw na mai 7 daram tsan ai mare kaw ai jawng wa lung ai shaloi gaw, dai mare kaw nga na jawng wa lung ai shaloi gaw, dai jawng kaw na sara ni gaw Yesu Hkristu a lam hpe tsun dan ai, tsang gawk hkan e tsun dan ai, rau ai ten gaw, rau nga ai ten gaw e tsun dan ai. Shaloi gaw shi gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw hkye la Madu re ai, ngu hpe na shaloi gaw, shi ndai hpe hkam sha mayu, hkam la mayu. Re ai majaw she, Yesu Hkristu gaw gaja wa hkye la Madu re ai, n re ai, ngu hpe shi gaw grai chye hkam sha mayu majaw, grau na hka ja. Sara ni tsun dan ai hpe e grau madat nna she shan ni kaw grau san la. Re ai majaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkye la wa re ai, ngu hpe e shi gaw chye la mayu nna, dai chyeju hpe hkam la mayu majaw, grau hka ja hte maren shi gaw dai chyeju hpe hkam la ai. Hkam la na me shi gaw hkalup hkam sai da, dai kaw e. Shi nu shi wa ni hpe e, kana ni hpe n tsun dan ai hta, hkalup hkam kau ai dai jawng lung nga ai ten hta, shi asak naw kaji 10 rai nga, asak 14, 15. Hkalup hkam la sai, rai sai, Karai Kasang a chyeju hpe shi hkam la ai majaw, hkalup hkam la sai. Dai shiga hpe kadai na ta ngu ai gaw, shi a chyinghkai kanu kawa na. Shi gaw ma hpungdim ma re ai, rai nna, kahpu ni si mat ai majaw, shi kanu shi wa gaw grai tsawra ai rai nga. Ya shi gaw Hkristan tai sai ta nga ai hpe, shi kanu shi wa na shaloi hkau pyi na ta ngu shaloi gaw, shi nu gaw, Dai shiga na hpang lahkawng ya ngai le, shi nu sa wa dai mare de sa na sha, e, nga, shi hte mu hpe kalang ta shi nu wa hkrap ai ta, nye kasha e, nang hpe e, anu awa ni grai tsawra ai le. Rai timung, dai ni nang galaw ai a marang e, anu anwa ni gaw prat tup, shara mi kaw nna sha sa wa rai timung, prat tup n hkrum mai hkra hka mat saga ai, ya anu ni kaning di sa na, mu hte hkrap ai, kaning n chye di sai, yawn let ai hkrap ai, grai hkrap ai, shi mung myit n pyaw ai. Hpang shi rai jang gaw, kaning n chye di na shi nu mung, mare de bai wa masai ta, shi mung myit n pyaw. Karai Kasang hpe hkap la ai gaw rai sai, rai timung, maga mi hte shi a tsawra ai chyinghkai kanu kawa ni hte gaw, hka bra ninghpang rai mat ai. Kanu kawa hpe myi prwi jahkrat ai tai mat ai. E, kaning n chye di ai. Shi nu shi wa ni re ai majaw, nau n na yang gaw, chye na na masai, chye na wa na ma ai. Ngai hpe mung mara dat ya na ma ai, ngu na, bat masum ram na hte gaw, ya gaw pawt mung hkoi sa na nhten, ngu na, dai mare de shi wa ai ta. Wa ai shaloi gaw, gara hku hkap tsun ai ta, ngu shaloi shi wa gaw, wa yu rit, matu e. Ya ndai kaw e, sanat langai, hkinchyi gaili langai, dumsu kanu ma, moi na gumhpraw bek san nga li, gumhpraw moi na dingga rai nga, dai kachyi mi jaw nna, ya ndai gaw na a matu rai sai, nang kam ai hku mai galaw sai, jai yang jai sha kau u, nang num la na shaloi mi lang yang lang u, anu wa ni hte gaw nang hte n seng sai, nang la mat u, nang kam ai kaw e jai u, ngu na me e, dai gumhpraw hpe e, dai hpaga ni hpe e, dai arai ni hpe e, jaw dat ai, ta, shi re shaloi gaw, myit kaw grai n pyaw mat ai, kaning n chye di mat ai, kanu kawa re. Myit shi nu sa hkrap ai, kaning n chye di, ya gaw shanhte pawt loi hkoi sa na bai wa ai, ting re ai arung arai ni hpe bai shabawn dat ai, re shaloi gaw, myit lit li ai, grai pu ba rai timung, shi a myit kaw ai Karai Kasang gaw hkrung nga ai Karai Kasang, ngai hpe hkye la ai Karai Kasang re ai ngu, kamsham ai myit rawng sai re ai majaw, shi a sara ni kaw bai wa ai shaloi gaw, jawng nawk matut lung ai, kaning n chye di ai. Sara ni gaw tsun ai da, ndai wa hpe e, anhte bau kau na re ai, anhte woi la kau na re ai. Shi kanu kawa ni hte rau n mai nga sai re majaw, shi hpe anhte woi la kau na re ai, ngu tsun ai. Rai timung, jinghku nkau ni gaw, dai hku n rai na re shara e, shi anhte bai tsun ai. Shi nu shi wa ni ya grai pawt ai, Hkristan tai mat ai majaw pawt ai re ai. Rai timung, shi gaw kasha shingtai re. La kasha shi hkrai sha nga shanhte nta gaw. Re majaw, na wa jang gaw, chye na nna shi nu shi wa ni hte rau bai nga na re ai. Shi shi nu shi wa ni hpe bau ra ai, shi ndai lit nga. Re majaw, nanhte woi mat yang gaw, n mai na re ai, ngu na dai hku sha nga ai. Re hte maren hpang de rai jang gaw, kanu kawa ni chyawm gaw nat jaw re, rai timung, shi, shi nu shi wa ni hte rau nga nna, jahtum si kaw du hkra, shanhte hpe e, bau maga let e, nga ai, nga lai wa ai, e. Dai ni na ga baw hte seng nna, tsun dan mayu ai. Ngai hpe hkum lai kau da rit matu, yak hkak ai lam ni hte e n hkum n tsup ai lam ni, kyin dut ai lam ni law law nga, uhpung uhpawng kaw nna n chye na mat na tsun ai lam ni mung law law nga na re. Dinghku kata kaw nna, magam bungli kata kaw nna, anhte myit mang ai lam kaw nna n chye na mat na tsun ai lam ni law law nga na re ai. Yak hkak ai pu ba re majaw, anhte jahpawt grai yup mayu, yup pyaw, laban shani sha hkring la lu, ya su mi dai ni masha lu rai nga. Dai naw she hkring la mayu le, atsawm sha hkring la mayu rai nga. Rai timung, hpaw ta, dai gaw dinghta ga anhte gaw hkumhkrang a matu gaja wa ra mung rai, n-gun atsam lu na matu, Karai Kasang e, ngai hpe hkum lai kau da rit, myit n-gun atsam naw shaja ya rit, Karai Kasang hpe nawku dingnyawm de sa lu na matu ngai hpe n-gun naw shaja ya rit. Karai Kasang gaw, anhte gaw n-gun la nna nawku hpawng de du wa sai. Grai mai kaja lam re ai. Re ai majaw, mayat na myi n mu ai ni ndai re. Nambat langai gaw, shanhte gaw ninghtoi hpe mu mayu ai. Ninghtoi a chyeju hpe lu mayu ai. Re ai majaw Karai Kasang e, an a ninghtoi hpe e, an a myi hpe e, jahpaw na ninghtoi hpe mu shangun mi, ndai hpe tsun ai. Myi n mu ni grai law hkra nga ai. Dai aten kaw e, law law nga ai. Rai timung, law law nga ai kaw na yawng hkra gaw myi jahpaw ya matu, ya na matu, hpyi ni n re. Lu hpyi na matu, ahkying aten ahkaw ahkang hpe n lu la ni mung nga. Re ai majaw, ninghtoi hpe e n lu la ni mung nga lai wa sai. Dai ni anhte gaw, ninghtoi hpe e lu la lu na matu hte e, ahkaw ahkang hpe ma lu ai. Ya ninghtoi ngu shaloi, anhte na ninghtoi gaw hpa baw ta? Hkristan tai sai re ai majaw, Karai Kasang hpe e, Yesu Hkristu hpe e hkye la madu hku yin la nna, kamsham sai re ai majaw, ninghtoi langai asak hpe lu la sai. Rai timung, dai gaw anhte asak gaw rai sai. Rai timung, shani shagu na magam amu hte shani shagu asak hkrung lam hta e, kaga ninghtoi gaw n ra nga ni? She ra law. Anhte ni lam shagu kaw nna, Karai Kasang kaw na lam madun ai chyeju hpe ra ai. Ning re ai shaloi, anhte langai hkrai a magam amu kaw rai timung, dinghku kata kaw rai timung, masha gaw hpawt ni hpa byin na ngu hpe n mu lu ai. Ningsin rai taw nga, hpawt ni na, hpra ni na lam gaw, ningsin re ai, anhte na matu gaw. Myi n mu ni na matu gaw, ninghtoi ngu hpun ni hpe, masha manaw manang ni hpe mu lu na matu, asan sha mu lu na matu gaw, myi hpaw ya chyeju hpe hkam la ra. Dai ni anhte kaw e agung alau ni law law hpe e, dang manga kau lu nna, ning re gaw shut ai re ai, jaw ai re ai, mai kaja lam re ai, shut ai lam re ai, ngu hpe e, ginhka lu na matu hpa ra ta? Karai Kasang kaw nna anhte hpe e, ninghtoi madun dan ai lam hpe e, ra ai. Ning re nhtoi hpe madun dan ai lam hpe lu la ai shaloi gaw, anhte gaw, hpawt ni mi rai rai, hpra ni mi rai rai, dan ni mi rai rai, dinghku kaw mi rai rai, kashu kasha hpe lam madun ai kaw mi rai rai, anhte gaw, Karai Kasang a mungga hte e, atsawm rai nna lu madun ai lam ni hkam la lu na re ai. Rim jaw, dai ni anhte Hkristan rai nga rai sai rai timung, ninghtoi ngu gaw shani shagu ra ai, anhte gaw. Dai ninghtoi gaw hpa dat, mungga hku na re ai. Karai Kasang a chyum mungga hpe e hti ni hkrai rai yawng hkra hti, anhte ndai hpe yawng hkra hti ai. Rai timung, asan sha chye na na matu, n chye na na matu ngu gaw hpa rai ta? Karai Kasang a lam hpaw ya ai, atsam madun ai lam ra ai. Hpa majaw Timohti kaw e, shagun dat ai kaw e, kasa Pawlu hku na ga, ndai Chyum laika gaw, Karai Kasang a Wenyi hte e shung nna ka da ya re ai. Wenyi hte shung nna ka da ya ai Chyum laika hpe hti shaloi, nkau ni gaw, moi Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe lam woi wa labau laika, aking re ndai lam hpe seng nna ka da labau langai hku hti, ya ni hti shaloi ma dai hku hti na lam ni law law nga le. Gara hku na Mawshe gaw Egutu masha, Egutu mung kaw na Israela masha ni gara hku woi mawa ai, grai hti pyaw ai zalan langai rai nga. Ndai hku hti, kalang lang rai dai hku mu ai lam ni law law nga. Rai timung, kalang lang anhte hti shaloi hpa mu ta ngu shaloi, gara hku hkam la ta ngu shaloi, Chyum daw ni mahkra hpe hti mawa shaloi, ndai Chyum daw gaw ngai hpe e Karai Kasang tsun nga ai, lam madun nga ai, shading sharai nga ai Chyum laika ni rai nga ai, ngu hpe hkam la lu lam ni law law nga. Ning re lam ni byin na matu, lang shagu byin na matu, n mai byin ai. Hpa baw majaw ta ngu shaloi, Karai Kasang a lam hpaw ya lu ai, kamsham ai myit hte Karai Kasang hte matut mahkai ai ahkying aten, ndai ninghtoi hpe e hpaw ya aten hta e, hti mawa ai Chyum daw mahkra gaw ngai hpe n-gun byin shangun ai. Re shaloi gaw Chyum laika gaw hpa rai, hkrung ai mungga ngu ai byin ai. Hkrung nga ai Karai Kasang a mungga re ngu nna mi ndai hpe anhte gaw manu shadan ai. Rai timung, masha law law a matu gaw, ndai n mai hkrung taw nga ai, laika buk langai sha rai taw nga. Laika buk law law nga le, dai kaw na langai sha re ndai. Rai timung, hkrung wa ai aten ni nga ai. Ndai hkrung wa ai aten gaw hpa re aten ta? Karai Kasang e anhte hpe lam madun na, Karai Kasang a mungga gaw nye a matu rai nga ai, ngu nna, Karai Kasang a Wenyi anhte myit masin kaw e shadut ya shaloi, ndai mungga gaw hkrung ai. Re hte maren, kaja ma hkrung na me e anhte hpe e jahkrung dat ai mungga, n-gun jaw ai mungga byin wa ai. Re ai majaw, ning re ai ahkying ten hte e, anhte a magam amu kaw ai, anhte a asak hkrung lam kaw ai, anhte hpe Karai Kasang a chyeju hte Karai Kasang a lam madun ai lam gaw, dingbai dingna hte anhte hpe e, galaw na hpe n galaw kau dat ai, kaja mai kaja lam hpe e tsun na gaw n tsun kau dat ai lam n byin na matu Karai Kasang gaw hpaw ya, Karai Kasang lam madun ai Wenyi shadut ai chyeju hpe hkam la lu na matu hpa baw rai ta? Karai Kasang kaw na chyeju ra ai. Re ai majaw, Karai Kasang e, ahkying ten shagu hta ngai hpe hkum lai kau da rit, ngai hpe shalawm la rit, Karai Kasang a magam amu galaw na matu ngai hpe shalawm la rit Madu e. Karai Kasang a magam amu ngu hpe e lam amyu myu hku mai galaw ai re. Anhte yawng chye, akyu hpyi hku na mai galaw ai, dai ni anhte yawng akyu hpyi nga ga, myu ting a matu, anhte langai hkrai a wenyi asak hkrung lam na akyu hpyi, Karai Kasang a magam amu rai nga. Nkau ni, mashaw manaw manang ni hpe e, ra ni hpe, nawku hpung a ra lam hpe, karum kahtau lu ai, ja gumhpraw hku na, karum ai lam re. Nkau ni, tina atsam rai hte karum ai, magam amu re, Karai Kasang a magam amu re. Nkau ni, manang ni hpe e, mani dan ai. Mani dan a marang e, manang ni bai mani ai, pyaw ai chyeju hpe myit masin kaw hkam la lu. Karai Kasang a mai kaja a magam amu re. Karai Kasang a mai kaja ai magam amu law law nga, yawng hku na shang lawm nga ga ai anhte, ning re lam kaw e, kalang lang gaw, n lu shang lawm a wa ni law law nga, anhte magam gun rai timung, dai hte maren, manang wa hpe e kaja lam hku na zinlum na kaw e, akyu hpyi hku na shi hpe e lam shading n-gun ja dat, n-gun shaja dat na lam kaw kalang lang rai, ahkying ten kachyi mi hprai mat ai majaw, n lu galaw kau dat ai lam ni nga. Anhte manang ni hpe lai wa ai loi, n dum shami, mani dat, mani sumsai hte e shakram dat na, aten n lu ma wa lam ni law law nga. Ning re lam ni gaw, dai guji gujang le e mahkra gaw, ning re lam ni n byin u ga hpa baw ta, anhte gaw, Karai Kasang e, gara kaw kaning re ai ahkying ten gaw rai timung, Karai Kasang a mai kaja ai magam amu hte Karai Kasang hte matut mahkai lu na matu, ngai hpe shalawm la rit, ngai hpe lam madun rit, ngai hpe shading sharai rit, mai kaja lam hte ngai hpe jai lang rit, Karai Kasang kaw akyu hpyi na, tinang langai hkrai a wenyi n-gun hte Karai Kasang hte matut mahkai lam kaw e, mai kaja lam hta e jai lang hkam na matu, shawng lam hpe e prap a mu nna Karai Kasang kaw na chyeju hte hkawm sa lu na matu ra ai zawn, tinang a shani shagu makau grup yin kaw ai chyeju hpe hkam la nna, mai kaja hku na kasi tai na hkawm sa lu na matu, Karai Kasang kaw ai akyu hpyi ra ai. Akyu hpyi ngu gaw, myi di na hkai hpyi na hpe tsun mayu n re. Myi hpaw na tim mai hpyi le, myi di na akyu hpyi ga ngu hpa baw ta? Ndai n kung kyang ai ni a matu chyawm, ndai atsawm sha sharun ya ra. Tim anhte kung kyang ai ni hpa baw ta? Myi di, myi gaw myi di dan na me she, myit masin gaw bra taw. Ndai gaw, Chyum laika kaw ai, anhte Karai Kasang ra sharawng ai hpe ndai lam n re. Ndai myi di ngu hpa baw ta, wenyi myi mung, dinghta ga na anhte ninghtoi ningsin hte tsawm ai, hkyeng ai, chyang ai mahkra hpe, ginhka lu ai mahkra hpe mung, tawn kau da nna mi e, Karai Kasang chyu sha, manoi manat ging ai, akyu hpyi nna ngai matut mahkai nga ai, nye a myit masin hkumhkrang, hkumhkrang ma lawm ai ni gaw, mahkra daju matut ai gaw Karai Kasang rai nga ai, ngu ai ahkying ten hpe hkam la lu na matu, myi di nna akyu hpyi re. Myi gaw myi di nna me e, myit masin hpe gaw n pat da na, myit gaw bra htaw kaw ai mu taw nga, myi di nga timung, ning kaw ai galam taw nga, mani dan taw nga, tinang na tsawra ai jan, tsawra ai wa, mani dan taw nga, Karai Kasang kaw gaw akyu hpyi ten gaw, dai ning re hpe e tsun mayu lam n re ai, myi di nna akyu hpyi ga, ngu gaw, myi di gaw myit tsun ai hte maren le, Karai Kasang langai kaw sha matut mahkai nna, myi hte mu gaw, mu taw yang, myi hpaw taw yang, ndai myit bra majaw rai nga, myi di da ai. Myit masin hpe mung shagyip da nna, Karai Kasang kaw matut ai. Ning re ai aten hpe e myi di nna akyu hpyi ai, ngu rai nga. Re gaw ai ngaw ni, hput di di nna, tingnyawm nna, hput di di nna pyi naw hkum nna, shagrit shanem nna akyu hpyi. Hpa majaw hput di di nna akyu hpyi ra? Dai ni anhte ni gaw hput di di nna akyu hpyi ngu hpe daram wa n galaw mat ai. N galaw tim n ra ai, galaw tim mai ai, dai hpe ngu. Hput di di ngu, lahput hpe sha hput di nna, tinang ya ngai pe manga, lema manga tsaw rai nga. Ngai hput di dat dat marang e, pe masum jan ja ngai tsaw mat ai rai nga. Dai kaw pyi naw ngai bai gum dat jang ngai gaw baw rai, pe mi jan pe lahkawng ha tsaw mat ai. Ndai hpe Karai Kasang gaw ra sharawng ai re ni? Dai hpe tsun mayu n re. Ngai ngu ai myit masin hpe shagawm kau na, tinang a rai dum ai, ja dum ai, chye dum ai, lu dum ai, gumrawng ai myit hpe shagawm ai, kumla, kumla re hput di di ngu gaw. Re majaw lahput gaw hput di taw timung, myit masin gaw ja ja, ngai wa rai nga nngai le, ndai gaw ahkyak lapau gaw, ngai n lawm yang wa maw gaw, nga myit masin hte akyu hpyi taw jang e, hput di di timung, lachyum n pru ai. Re majaw myit masin hput di di ga, myit masin hpe dingyawm ga, Karai Kasang gaw dai hpe e byin shangun mayu jang, dai kasi gaw hpa ta hput di di ai ngu gaw, ngai gaw shagrit shanem ai, nem nga, tinang na tinang shagrit kau ai lam rai nga. Ning re nna Karai Kasang kaw e shagrit kau nna me e, Karai Kasang kaw chyu sha asan re ai myit masin de matut mahkai ai ahkying ten hpe anhte gaw myi di nna, lahput hput di nna akyu hpyi ai. Ndai lam hpe e, htaw Sunday school kaw na anhte gaw sharin ya, hpa baw majaw ta, Karai Kasang langai chyu sha ngai akyu hpyi na, n-gun la nna, ngai hpe wenyi lam hpaw ya nna, n-gun atsam shaja ya nna, makau grup yin mahkra matu mai kaja ai magam amu hte e, Karai Kasang hte matut mahkai let hkawm sa lu na matu, ngu hpe e, anhte gaw Karai Kasang hku na ndai hpe e, ra sharawng ai majaw, hput di nna akyu hpyi u, lata dingyawm nna akyu hpyi u, ngu hpe sharin ya lam re. Re ai majaw, myit masin hte, dai majaw anhte hkalup hpung ni gaw, grau na anhte hkalup hpung ngu ga lai, anhte law malawng gaw, ndai hpe e, ya hpang daw de rai jang, moi chyawm gaw yawng hput di di ga ai, akyu hpyi jang yawng hput di di nga hpe kai n-gun jaw. Galaw tim mai, n galaw tim mai ngu ai lam byin wa gaw ya tsun ai hte maren, myit masin sha madung rai nga ai. Myit masin hpe shagrit shanem da jang, tsap di na hpyi timung, Karai Kasang gaw hkrang nga ai. Ya ndai myi n mu ni a myit masin kaw ai ndai rai nga ai. Yesu Hkristu gaw shamai shatsai ai wa re ai, ninghtoi hpe jaw lu wa re ai, ngu di na, nsen ni hpe na shawng shan gaw, hkrai mai mayu ai. Yesu Hkristu a chyeju hpe hkam la lu ai, hkam la mayu ai, marawn ai, agunglau nga ai. Hkristan rai timung, agunglau nga, ndai re. Kade kamsham nga kaw rai timung, agunglau nga. Myit masin kaw ai, tinang kaw ai, mara n lu dat ya ai baw baw, ding re, kalang lang byin chye myit kataw rawng taw nga. Mai kaja zawn zawn rai nna me e, manang ni a matu kasi n la na zawn zawn re ai lam ni law law nga chye, myit kata kaw, anhte a arawn alai gaw, ning re lam ni gaw, hpa ta, jaw ai zawn zawn rai nna me e, anhte hpe e, makam masham lam gaw, lahkam mi bai sit nna, n-gun hte hkawm na matu, n-gun hpe e byin shangun ai, ndai lam. Ya ndai maga mi yu yang gaw, Yesu ma kyin taw le, hkawm taw nga gaw rai nga. Kaja ma kyin taw, n kyin ai n re Yesu. Hkawm na amu ni, shamai shatsai lam ni, ya ndai Mahte a daw kaba 20, 30 na shawng daw gaw, shamai shatsai lam taw shau galaw mat ai kaw na rai nga, Chyum daw. Ning rai nna ba taw nga, kyin taw nga gaw, myi n mu ni, marawn ai htaw hpang kaw na, Madu e, Dawi a kasha e, Madu e, an hpe mung nhtoi jaw mi, ngu shaw gaw, ndai shawa masha ni, nkau ni gaw, nanhte gaw naw tsin mu, naw tsin mu, Yesu grai ba sai. Grai kyin taw nga, shi naw hkring la u ga, shi naw hkawm ra de, naw hkawm u ga, nga yang nga na le, shanhte jet kau nga tsun nga. Rai timung, shanhte hpa baw rai, myit masin kaw ai. Madu e, mai kaja amu a matu, anhte wenyi ninghtoi a matu, sak hkrung lam mai kaja magam a amu a matu, ra nga ai. Lu hkra galaw na ahkang jaw re. Re ai majaw, shawng de mai sit nna, mi na hta pyi naw, grau ja ai hku, shanhte hpa baw rai, marawn ai, jahtau ai, re loi gaw na ya, hpa majaw na ya ta, myit, anhte ning gaw program kaw lawm ai, Esaia laika daw kaba 59 kaji 1 gaw, yu u, Yehowa gaw n hkye la lu hkra, lata kadun ai n rai, n na lu hkra, na lahpang ai n rai. Karai Kasang ndai hku anhte hpe hkye la na matu, anhte hpe n dep na daram, shi a hkye la lu ai atsam lata, Karai Kasang kaw n kadun ai. Anhte akyu hpyi myi di na htaw jut kaw akyu hpyi nsen hpe n na ya na daram, Karai Kasang gaw na n lahpang ai. Re ai majaw dai ni anhte gaw, akyu hpyi ngu gaw mung, htaw yup ra kata kaw e, nba kata kaw rai timung hpyi nga ga. Ndai nba kata kaw, ndai tinang hkrai langai mi re chut chut jara kaw akyu hpyi ai gaw, htaw hkrun lam hkawm nga ai ni a matu, magam amu kaw e yak hkak na myit hkyi lit li nga ai ni a matu, Karai Kasang a Wenyi gaw n-gun atsam tai ya, shaja ya lam ni byin wa lu ai. Re ai majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai. Amyu sha ni tsin-yam hkrum nga ai, machyi makaw hkrum nga ai ni a matu akyu hpyi ai, majen gasat nga ai ni a matu mung akyu hpyi ai. Ning kaw na hpyi rai nga, grai tsan ai kaw hpyi ai. Gara hku rai na kun, ngai akyu hpyi lam gaw awng dang na kun, ngai akyu hpyi lam gaw Karai Kasang gaw na ya na kun, n re ai. Gara kaw na mi hpyi timung, Karai Kasang gaw anhte hpyi lam hpe n na ya na daram nna n lahpang ai. Yawng hpe na ya ai. Anhte hpyi lam hpe n karum lu na daram shi kaw ai, lata n kadun ai, atsam n nga wa n re ai, Chyum mungga gaw tsun da ai. Re ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e, akyu hpyi lam hte anhte hpe karum la lam hte anhte hpe lam madun na matu, jin jin rai nga ai Madu rai nga ai. Re gaw ngai hpe mung shalawm la rit, akyu hpyi na matu. Dai ni anhte gaw ra nga ai, shani shagu na ahkying dan e, dai hpe e, tsun mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Rai nna langai mi gaw amyat tsun ai hte maren, ndai myi n mu ni ngu gaw, hkumhkrang hku nga jang e, hpa rai, kaji kadun ai ni rai nga, n hkum n tsup ai ni rai nga, n hkum n tsup ai ni re ai majaw, shanhte gaw myit masin kaw shi nan gaw, hpa rai, myit kaw e karen ai myit rawng, uhpung uhpawng kaw e manu mana rai nna, up hkang ai hku na, manu mana rai nna, daw jau hku na, shang lawm na matu shanhte kaw e hkumhkrang hku na, n hkaw n tai ai ni rai nga. Ning re ai majaw, shanhte hpe e, hpa rai, htaw shawng kaw e, masha ni hte rau n-gun atsam hte maren maren hkawm sa lu na matu, Yesu hpe dep hkra, na kaw htep rai nna, hpa rai, tsun na matu, shanhte kaw e hkumhkrang hku na, n hkaw n tai ni re ai, myi n mu ni. Re ai majaw, hpang hku na sha marawn ai. Hpang hku marawn jang gaw, Yesu gaw hkring ya ra sai le. Hkring ya nna shanhte kaw bai kayin sa nna, hpa rai, shanhte ra lam hpe jahpring tsup ya ra. Re ai majaw, dai kaw e n-gun atsam rawng nna Yesu hte htep htep lu hkan ai ni gaw, hpa tsun, "E, e, nanhte nau hkum karu mu, nau hkum marawn mu." Dai lam hpe e tsun taw nga. Tsun yu hpa ta ngu hte gaw, dai ni anhte hkumhkrang, dai ni anhte hkaw hpaji machye machyang, atsam marai, ngai gaw atsam n rawng ai, ngai gaw hkum gawng shingyan, masha ni daram manu mana n re ai majaw, masha ni ngai hpe wa yu kaji na kun? Ngai hpe wa n sawn ya na kun? Ngai n chye ai majaw, ngai tsun dat ai ga si wa gaw, manang ni a matu mani hpa wa tai na kun? Nga na zawn zawn re lam ni law law nga. Anhte amyu ni gaw kaji ai majaw, anhte dinghku gaw matsan ai majaw, Karai Kasang a man kaw wa anhte gaw kaya kahpa matsat shabat wa byin taw na kun? Dai lam ni byin chye ai masha kaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa ta? Shi kaw e manoi nna, ya ndai myi n mu ni rai nga, hkumhkrang hku nga jang gaw, shanhte n hkaw n tai taw nga, rai timung, hpa rai? Yesu Hkristu gaw ndai n hkaw n tai lam hpe e hkaw hkra, tai hkra, mai kaja hkra, galaw ya lu ai atsam nga ai ngu, shi ga hpa rai, bra taw nga yawng kaw ai, yawng tsun kajai gumhkawng taw, yawng na dai grup yin gaw, re hpe re jawk ai, ndai kaw e ni jang gaw, shi hpe e na hkra tsun nna shi shamai jang gaw, kaja wa mai na re, myi hpaw wa nna, ninghtoi hpe mu na re, dai hpe myit kaw kam ai re majaw, masha ni, "E, nang hkawng hkum galaw mu. Dai Yesu htaw kaw shawng kaw du taw sai, hkum marawn sa nu," ngu tsun. N re, mi na hta pyi naw, grau ja hkra, hpa rai, bai marawn ai. Hpa baw majaw, Karai Kasang gaw anhte a hkye la Madu re ai ngu ai hpe e hkam sha lu na matu hpa baw rai, n-gun bai da ting ai. N-gun da ting na marawn ai hte Yesu shanhte gaw tsap ya sai. Hkawm nga kaw na, tsap ya na, hkring ya na, hpa baw ra nga ma ta? Ngai hpa baw galaw ya ra na rai? Yesu gaw tsun ai. Myi jahpaw ya mi, dai hpe tsun ai. Anhte ni grai hkaw nna, grai tai nna, Karai Kasang gaw shaga la ai n re ai. Karai Kasang na ya n re ai. Hpa baw majaw, makam masham a majaw re ai. Ndai makam masham hte e hkawm nna, mai tsai let e kabu gara n-gun atsam hte e hkawm nna, masha law law a matu kasi tai na matu, anhte hpe lata la re ai, shaga la re ai. Tara Jahprang laika kaw e, daw kaba 7 kaji 7 hta, nanhte masha amyu gale hta grau law ai majaw, nang hpe Yehowa n ja nna lata la ndai n rai. Amyu gale mahkra hta nanhte grau kaji nga myit dai. Ndai hpe tsun ai. Nanhte grai chye ai majaw, nanhte Israela masha ngu ai masha ni hta grau manu mana hkum gawng, shingyan hkum mung, grau kabu galu kaba, abawng lang rai, nanhte hpaji machye jang grau kaba ai majaw, Yehowa lata la n re ai. Kaja wa nga yang, nanhte yu mu le, nanhte grau kaji nga ai. Htaw makau hku pyi nanhte yu u ta, nanhte grau n law nga masha, hkum hkrang hku nga yang, nanhte grau kaji kadun nga. Rai timung, Karai Kasang nanhte hpe lata la ai. Lata la ai baw, Karai Kasang gaw grau nga ai. Grau nna mai kaja nga, yawng hkungga ging nga ai, nawku daw jau ging nga ngu, Karai Kasang ngu ai gaw hkyik ai, ndai hkyik ai Karai Kasang hpe kamsham ai wa gaw, kaba ai amu magam hpe lu galaw ai ngu ai hku nna, kasi tai lu na matu, nanhte hpe Karai Kasang lata la shi re ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang dai hpe tsun ai. Re ai majaw, hpa wa hkrit nga ma ta? Karai Kasang gaw dai hpe tsun ai. Nanhte ni n hkaw timung, n tai timung, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai ni anhte hpe n-gun jaw ai gaw dai re ai. Grai chye ai wa, grai chyang ai wa n rai timung, Jinghpaw ni nau grai hkrat ai le, Jinghpaw ga wa, chye chyang ai, nga tsun ai. Chye wa gaw chyang ai rai nga. Chyang ai wa kaga chyang ai. Dai hpe tsun ai rai nga. Htaw shawng de law law lu du, chye chyang ai lam byin ai. Yehowa hpe chye chyang ai gaw, hkawm sa lam hta, galaw lam hta e, atsawm hkrak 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 rai nna, dingyang matut nna, grai lawan ai hku, bandung hpe lu du ai, n-gun atsam hpe lu la, dai hpe tsun mayu. Chye chyang ai gaw, chye ni gaw hpa rai? Magam amu galaw lam hta masan sa, tang du, dai hpe tsun mayu. Re ai majaw chye chyang ai nga, anhte na ga wa dai hpe lang. Re ai majaw dai ni anhte gaw hpa rai? Karai Kasang gaw anhte hpe e, kaji timung, kadun timung, n hkaw timung, n tai timung, shi anhte hpe lata la ai. Lata la lam gaw hpa rai? Mai kaja amu law law galaw nna, Karai Kasang Yehowa gaw ndai amyu ni kamsham ai, ndai wa kamsham ai, ndai dinghku ni kamsham ai Karai Kasang gaw, grau htum ai Karai Kasang re ai, ngu hpe sakse hkam lu na matu, sakse hkum ni tai lu na matu, dai ni anhte hpe e, Karai Kasang gaw lata la na ayit n kaw du ai, ndai amu hpe e gun hpai nga ra ai. Korinhtu hpung masha ni gaw shagun ai laika kaw e, kasa Pawlu hku na n-gun jaw ta, nanhte gaw hkrung nga ai sakse ni re ai. Hpa majaw ta ngu shaloi gaw, Karai Kasang a mungga dai nlung lungpa kaw ka da ya ai, laika baw pen hte ka ai n re ai sha, lata hte ka ai n re ai sha, Karai Kasang a Wenyi hte nanhte a myit masin lungpa kaw ka da ya ai, hkrung nga ai Karai Kasang a sakse ni re ai. Korinhtu hpung masha ni kaw e, kasa Pawlu hku nna anhte hpe n-gun jaw da ai. Hkrung nga ai sakse ni re ai ni anhte ni. Ndai hkrung nga ai sakse gaw grau na ta, myit masin lungpa kaw e ka da ya sai. Dai gaw kabu gara shiga Yesu Hkristu a hkrung nga lam hpe anhte myit masin kaw ka da ya sai. Dai myit masin kaw ka da ya ai re ai majaw, anhte pru ai ni, anhte jasat ai ni, anhte mahkra gaw, ndai myit masin kaw ka da ya chyalu hpa rai, Karai Kasang a, Yesu Hkristu a kabu gara lam pru wa ra ai. Mahkra gaw dai re. Ndai myit masin kaw gaw, myit masin lungpa kaw gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la kabu gara lam hpe ka da ya nna me e, kabu gara lam n pru yang gaw, ga san re ai chyawm gaw, dai ngai hte ya seng sai, Karai Kasang hte. Ning re lam ni n byin lam hte hpa ra ta? Madu e, ngai hpe hkum lai kau da ri. Dai ni anhte a magam amu a matu, dai ni anhte nawku hpung a matu, amyu masha ni, anhte langai hkra asak hkrung lam, lani shani shagu na ahkying dan na, Satan a gunglau gaw n shang mat u ga, n du mat u ga, Madu e, ngai hpe hkum lai kau da rit, ngai hpe e n-gun shaja ya rit, ngai hpe shalawm la rit, ngai hpe jai lang rit. Madu Karai Kasang sha n jai lang jang, hpa rai? Anhte langai hkrai gaw, kaman sha rai nga ai. Karai Kasang jai lang ai shaloi, n hkaw n tai rai timung, atsam n nga rai timung, magrau n grang ai rai timung, dai ni kaw na Karai Kasang jai lang a marang e, atsam marai a marang e, hpa rai, grai rai nna magrau grang ai, atsam hte hpring ai ni anhte re ai. Re ai majaw, shani shagu na ahkying ten hta e, Karai Kasang e, ngai hpe hkum lai kau da rit. Karai Kasang kaw manoi manat nna akyu hpyi let hkawm ai shaloi gaw, myi n mu lahkawng, ninghtoi hpe mu nna grai kabu gara chyeju shakawn ai Madu Yesu Hkristu a hpang kaw e matut hkan nang mat ai zawn, dai ni anhte mung Karai Kasang kaw na ninghtoi lam madun ai hte e, shani shagu shi kaw e matut nna hkan nang lu ai hkum ngau shagu amyu matut nna rai na re ai. Madu e, shani shagu na ahkying dan hta galoi rai timung, ngai hpe hkum lai kau da rit, na a grau htum ai magam amu hta ngai hpe jai lang rit, ngu nna me e, Karai Kasang a mungga hte lakap nna nang hkra hpe n-gun jaw mayu re ai. Grai chyeju kaba sai law. Mungga hpe shalai mat wa ai, anhte sara kaba hpe grai chyeju dum sai law. Nye a myit hkraw na, myit saw myit htap la, dai yubak myit hpe shamat lu na grai yang nga, manawn masham ai myit, tinggyeng lawhpa myit, dai yubak myit hpe shamat lu na grai yang nga, Madu hpe mu hkra tam ai lam hta, n mu lu hkra dai myit ni wa, jang mang samwi zawn ka-um nga, Madu hpe ngai shingdu tawn ai ten hta, nye myit masin ni simsa n lu ai, ye gaw kata kahtet kamu byin nga ai, kadai wa dai hpe shamyit ya lu na, nye myit gawng run nga nngai, sumsa ai lam hpe hpang gara sai. Madu hpe mu hkra, dai yubak myit ni yawng hpe shamat ya rit, Madu e, matsan dum la, jang mang samwi ni hkoi hkra, nye a myit hpe sharai ya rit. Madu hpe mu hkra tam ai lam hta, n mu lu hkra dai myit ni wa, jang mang samwi zawn ka-um nga, Madu hpe ngai shingdu tawn ai ten hta, nye myit masin ni simsa n lu ai, ye gaw kata kahtet kamu byin nga ai, kadai wa dai hpe shamyit ya lu na, nye a myit gaw rawng nngai, sumsa ai lam hpe hpang gara sai. Madu hpe mu hkra, dai yubak myit ni yawng hpe shamat ya rit, Madu e, matsan dum la, jang mang samwi ni hkoi hkra, rai ya re. Chyam bang tsam wenyi hkoi hkrang, nye a myit hpe sharai